grupo del Carega, col grupeto del Spumante, a Cima Merlo. Oh mio Dio. Che bela squadra dela mountain bike. Esato, viva! Viva! Eviva! Viva, su i goti! Sì, che entusiasmo però! Che entusiasmo, che entusiasmo, eh! Oh.